Wow, lihat teman-teman, ada arena bermain sangat besar dan luas. Wadidaw, wadidaw, pasti banyak mainan di sini teman-teman. Apa itu? Oke, di sini sudah ada tempatnya. Mari kita cari mainannya. Oke, let's go. Go, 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 go. Oke teman-teman, kita cari di semak-semak sini ya. Wow, lihat teman-teman, sepertinya ada mainan di bawah sana. Wadidaw, wadidaw. Ini ekskavator Beko. Widih, keren sekali. Oke teman-teman, selanjutnya kita cari yang sebelah sini ya. Wow, lihat teman-teman, ada bakul warna merah. Ayo coba kita angkat bakulnya, kita ambil mainannya ya, warna merah delima. Wow, ini Jeep Off-Road. Nice, keren sekali ya teman-teman. Oke, kita kumpulkan. Sekarang kita lanjut mencari mainannya. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ada lagi. Ada yang tahu nggak ya teman-teman? Ini seekor induk sapi. Widih, widih, lucu sekali. Kita biarkan sapinya makan rumput di sebelah sana ya teman-teman. Oke teman-teman, ada bakul warna kuning. Wadidaw, wadidaw. Wow, wih, mainannya berwarna kuning, yellow color. Ini motor cross. Widih, widih, keren. Oke teman-teman, lihat di bakul warna biru ada warna kuning lagi. Wadidaw, wadidaw. Ini truk oleng cabe. Widih, jangan terlalu oleng Pak Sopir, membahayakan pengendara lain. Oke teman-teman, lanjut kita cari sebelah sini ya. Wadidaw, wadidaw. Lihat, warna putih, white color. Ini mobil ambulan. Kendaraan buat membawa orang sakit. Kasih lewat ya teman-teman kalau ketemu ambulan di jalan. Wow, lihat teman-teman, ada perpaduan warna merah dan putih. Kira-kira mainan apa ini ya? Wadidaw, wadidaw. Ini mobil damkar. Wih, mantul. Lihat teman-teman, ada mobil terbalik di bawah sana. Wadidaw, wadidaw. Ini Jeep Off-Road. Nice, keren sekali ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, banyak bakul di atas jembatan. Wadidaw, wadidaw. Kita ambil satu persatu ya. Wadih, ini kendaraan forklift. Kendaraan buat angkat peti kemas. Oke teman-teman, kita lihat yang di bakul warna biru ya. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ini truk oleng. Nice, keren sekali ya teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut angkat bakul warna merah. Wadidaw, wadidaw, ada mainannya sepertinya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, warna kuning, yellow color. Ini ekskavator Beko. Kendaraan buat mengeruk tanah. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ada lagi. Wow, mainan apa ini ya? Sangat besar sekali. Wadidaw, wadidaw. Ini ekskavator pemecah batu. Wow, sangat besar sekali ya teman-teman. Oke teman-teman, kita kumpulkan. Kita lanjut cari mainan yang lainnya. Sepertinya ini bak dam truk ya teman-teman. Oke teman-teman, tanpa kabin. Sekarang kita kumpulkan, nanti kita cari pasangannya. Wow, lihat teman-teman,
teman-teman. Di atas daun talas ada warna hijau, green color. Ini mobil tentara pembawa roket. Widih, widih, keren sekali. Oke teman-teman, masih ada lagi mainan di atas daun talas. Wadidaw, wadidaw. Kendaraan apa ini teman-teman? Oke, kita ambil ya teman-teman. Wow, ini kereta api Thomas. Tuh, siapa ndak turut? Oke teman-teman, masih banyak mainan di atas daun talas. Wadidaw, wadidaw. Ini ada lagi, bis Tayo. Widih, widih, keren. Oke teman-teman, kita ambil yang ini ya. Ini kendaraan bulldozer. Kendaraan buat meratakan tanah. Oke teman-teman, kita telusuri jalan ini ya. Wow, lihat teman-teman, banyak bakul di atas jembatan. Pasti banyak mainannya ini teman-teman. Oke, kita buka satu persatu ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw, benar sekali. Ini truk oleng. Widih, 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 keren. Oke teman-teman, warna kuning kita angkat ya. Wadidaw, wadidaw. Ini sepertinya sasis dump truk teman-teman. Oke teman-teman, kita kumpulkan dulu. Nanti kita rakit bersama-sama ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, warna hijau. Ada mainannya juga. Widih, widih. Ini kendaraan loader. Widih, widih, lucu sekali ya teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita cari mainannya di sebelah sini ya. Wow, lihat teman-teman, di bawah jembatan banyak mainan. Widih, widih, ini keren-keren sekali. Lihat, ini dump truk. Nice, mantul. Yang selanjutnya lihat teman-teman, ada warna kuning lagi. Ini bus sekolah. Widih, widih, ayo sekolah. Sekolah berangkat sendiri ya, sudah gede. Wow, lihat teman-teman, ada lagi kendaraan besar, kontainer. Keren sekali ya. Yeay, ho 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 ho. Widih, kendaraannya sangat besar ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada bakul merah, biru, merah. Wadidaw, wadidaw, kita angkat yang merah dulu teman-teman. Wow, warna hijau, green color. Ini kendaraan traktor. Kendaraan buat membajak sawah. Oke teman-teman, kita angkat yang warna biru ya. Wadidaw, wadidaw, ada dua mainan di sini. Ini mobil roket. Nice, mantul. Kita kumpulkan ya. Sekarang kita ambil yang satunya ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw, ini silinder. Kendaraan buat meratakan tanah. Oke teman-teman, masih ada satu bakul lagi. Oke, kita buka bakulnya ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw, ini Jeep Off-Road teman-teman.
Oke, kita kumpulkan. Lihat teman-teman, semua mainan sudah kita kumpulkan. Wow, di samping sini ada mainan lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Ini kendaraan Pak Polisi. Mantul, lihat teman-teman, banyak mainan tertimbun daun-daunan. Wow, lihat teman-teman, ini ekskavator beko. Widih, widih, sangat keren. Lihat teman-teman, masih ada lagi. Ini kendaraan derek. Widih, keren. Oke teman-teman, kita lanjut cari sini ya. Wow, lihat teman-teman, ada benda apa itu ya di atas pohon. Wadidaw, wadidaw, ini pesawat terbang. Widih, widih, mantul. Oke teman-teman, sekarang kita cari yang sini ya. Wow, lihat teman-teman, banyak mainan rusak di sini. Oke teman-teman, coba kita benerin ya teman-teman. Oke, kita benerin, kita rakit dari truk molennya ya teman-teman. Oke, kita lempar teman-teman. Lihat teman-teman, look is this. Truk molen besarnya sudah jadi. Keren, truk molen besar. Lihat teman-teman, sekarang kita rangkai yang ini ya teman-teman. Ini kendaraan sangat besar. Wadidaw, wadidaw. Oke, kita lempar. Lihat, sudah jadi. Ini dump truck.